enn goute, donn mo kamarad fer enn goute. Ombriani, satini, ti dal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, tiana pouri, gato zinzli. Fer enn goute, donn mo kamarad fer enn goute. Fer enn goute, donn mo kamarad fer enn goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer enn goute. Ki manier fami, sa fer mwa enn gran plezir pou retrouv zot pou sa nouvo epizod Fer Goute la. E sa fer 13em epizod pou sezon 2. Nou pans pou fer enn zafer diferan. Donk pou sa, nou pou al dan restoran Beluga ki trouv dan Souillac. Fami, nou dir zot, nou pa pou tro tarde. Vinn avek mwa pou dekouver sa nouvo epizod ki apel Fer Goute. Fer Goute. Rebonswar fami, sa fer mwa enn gran plezir pou retrouv zot. E la, kouma zot pe trouve, mo dan nouvo batman. Zisteman, mo dan enn batman kwizinie. Lakwizinn se mo pasion. E pou nou 13em epizod sezon 2, mo anvi montre zot ki mo'nn aprann pandan tou sa epizod Fer Goute la. Zordi, mo pou met li an pratik e mo pou montre zot bann meni ki mo kapav prepare pou zot. Pou fer sa epizod la, mo dan Beluga Restaurant and Bar ki trouv dan Souillac. E la, nou bizin remersie misie Kevin Sirumben, le propriyeter de Beluga. Donk, nou pa pou tro tarde, fami, nou koumans nou mision. E la, mo invit zot dan mo liniver kiliner. Mo pou prezant zot trwa meni. Se enn pwason a lasos tamarin e o le de koko. Deziem meni, li pou enn meni ki mo'nn kree avek tou plas kot mo'nn al goute, mo'nn melanz inpe pou fer zot dekouver sa. E trwaziem meni, se enn minn frir a la Kevin. E la, pou koumanse, mo pou prezant zot mo premie meni. Premie meni la, se enn pwason a lasos tamarin. Zot kone a lasos tamarin la, melanze avek enn tigit delo koko, zi koko, lakrem koko, kouma zot anvi. Me mwa, mo pou fer li stil ki mwa mo'nn aprann, ki mwa mo'nn anvi montre zot. Donk, pou koumanse, nou pran nou file pwason. Ok. Vwala. Vwala. Donk, la, mo pou marinn mo pwason. E pou mo marinn li, bann zafer de baz. Disel, dipwav, lay, zinzam. Donk, donk, zis pou dir zot ki mo pa enn chef, donk, mo pe eseye pou mo prezant zot enn zafer. E la, sa se lapat lay, zinzam. Ok. Kouma tou Morisien, nou bizin marinn li avek nou lame. Zot kone kan marinn li avek lame, saver la al dan profonder. Nou met nou pwalon sofe. E biensir, nou les nou pwalon sofe, nou met enn tigit delwil. Bon, pwalon la bizin pa tro sofe kanmem. De preferans, zot kapav servi enn pwalon non-stick. E zot kapav trouv bann delwil la pe al inpe partou ladan. Donk vwala, pou nou anpes nou pwason kole, nou met diber, enn tigit, pa tro boukou. Kouma nou diber fini fonn, nou santi ki vaper la pe koumans monte, la nou kapav met nou pwason. E normalman, pou nou lasos, nou pou servi lasos tamarin, tamarin, koko, piman sek, nou pou melanz li pou nou gagn sa lasos la. E se sa mem lasos ki nou pou servi pou akonpagnman pou nou pwason. Donk la, kouma zot pe kapav trouve, nou pwason pe koumans frir. Nou les li, enn parfin pe degaze. Donk, mo pe esey tant mo sans touzour. Kapav misie Kevin Siroomben kapav pran meni la, met dan so kart meni dan restoran Beluga. Pa kone. Mo pe prepar trwa meni parski mo pou ena trwa invite sirpriz taler. Donk, pou sa bann invite ki pe vini la, mo bizin met momem serye parski bann la bizin goute e mo bizin kapav fer zot plezir gout mwa mo manze zordi. Donk la, nou pwason preske kwi. Nou pwason fini kwi. Pou nou prepar nou lasos, nou servi mem pwalon pou gard tou so saver. E nou koumanse avek enn tigit lay zinzam. Zot kone, Morisien kontan so ti lay zinzam. E enn tigit le de koko. E la, nou met nou lasos tamarin e le de koko ki nou ti fini fer avan. Zot pe get sa lor zot portab oubien lor televizion, me sa parfin ki pe leve aster la la. Zot kone sa ti gou tamarin la, melanze avek sa dile koko la, mama. Donk la, nou lasos inn pre. Kouma bann invite, nou bizin organiz li korek, serye, kokas. Donk, nou dekor li avek bann fey kotomili. Enn ti bouke avek lake zwayon. Donk la, nou premie meni pre. Vwala. Enn pwason a lasos tamarin o le de koko. Biensir, avek so bann ti dekorasion. La, ok. Fer goute. Pou deziem meni, se enn poule o ariko a la fason Fer Goute. A la fason Fer Goute, parski ena boukou bann zafer ki mo'nn aprann, mo'nn esey melanze. Biensir, avan mo vinn prezant zot sa, mo'nn fer li avan, mo'nn goute, e la, mo espere ki zot apresie li. Donk, pou sa, nou pou bizin file poul. Ok? Me nou poul, nou bizin koup li an linz. Koup li an linz ki fer, parski taler lor kwison, pou ena enn fason kot pou bizin kwi poul la. E la, mo marinn mo poul. Biensir, disel, lay, zinzam, enn tigit dipwav, pa tro boukou. E osi enn tigit siav, siav nwar. La, nou fini melanz nou poul. Mo met li poze enn tigit. Antretan, mo pou prepar nou lasos ki pou akonpagn li. Donk la, pou nou lasos ki nou pou bizin pou prepar nou deziem meni. Donk, kouma nou dir zot, se enn poule ariko a la fason Fer Goute. Mo pou bizin krevet. Donk, krevet. Donk, mo pou bizin nou mortie ek nou, zot kone. E osi, nou pou bizin nou pima sek pou azout enn saver otantik morisien dan nou manze. Donk, nou koumanse. Bon, enn sis pima sek korek. E nou sitron. Donk, e nou pou bizin koup nou krevet. Krevet, zot get sa krevet la, kouma zoli. Mersi, misie Kevin. Enn zoli krevet. Donk, nou krevet, nou met li dan nou mortie. Ok. Tigit lay, zinzam, kom lakoutime. Donk, enn tigit disel osi. Ah. Ingredian ki pli spesial ladan, se safran. Donk, nou pou servi safran. Enn ti kouyer safran. E nou sitron. Ok, la kouma nou fini met tou nou bann ingredian, nou pou bizin pas a laksion kraze. Donk la, nou fini kraz nou lapat, nou lasos, kouma nou apel li. E antretan, la, nou bizin al organiz nou poul. Donk, mo'nn koup poul la an lez, parski preparasion sa poul la, li pou bizin flanbe. Ok, kouma nou pwalon fini bien sofe, nou delwil inn bien sofe, la, nou met nou poul. Mama, sa vedir sa. Donk, mo pe flanm sa poul la pou li kapav gagn sa gou brile la. Zot kone enn poul enn tipe griye. Donk, sa meni la, li inportan ki sa poule la griye ladan. E ki zot dir, mo ena lame la, non, get sa, get sa. Hein? Kouma mo'nn dir zot taler la, mo pe fer sa lemision la, parski nou'nn ariv 13em epizod sezon 2. Donk, 13em epizod, se lamwatie sezon la. Donk, mo anvi montre zot enn zafer spesial. Donk, mo bizin fer dan sir ki mo bann meni serye, parski mo bann invite taler, se bann invite enn tipe exizan. Donk, mo konn zot bien, mo konn zot gou. Donk la, nou poul inn pre. La, nou pou rousi nou lapat ki nou'nn fek kraze. Donk, pima sek dan sa meni la, li vreman inportan, parski nou, Morisien, nou kontan nou ti pima, nou kontan sa ti gou enn tipe for la. Donk, rezon prinsipal sa pima sek la, se zis pou donn sa ti gou epise la. Ok? E la, nou fini rousi nou lapat. Nou met nou poul. Donk, biensir, sa meni la, se enn meni ki mo'nn esey invante par rapor a bann plas kot mo'nn ale, mo'nn get bann chef kouma pe kwi, bann snack. Donk, mo'nn esey pran inpe partou kot nou'nn ale. E la, kouma nou fini melanz nou poul avek nou lapat, ingredian ki spesial dan sa meni la, se ariko. Donk, nou avoy nou ariko. La, nou les li mizote, nou les li kwi. E la, kouma nou fini met nou ariko, ena enn lot ti ingredian ki mo bizin mete kan li pre pou termine. Donk, se delo disik. Delo disik ki fer, zis pou rann li gagn sa ti gou dou la. Zot kapav met disik osi, me mwa mo prefer met li delo ek disik ansam pou nou kapav mintenir sa lasos la. E biensir, avan mo servi mo bann invite, avan mo fer zot goute, mo bizin goute momem. Atansion, pa gagn problem ar zot. Li so, hein. Zisteman, seki mo ti pe rode. Donk la, mo pou bizin prezant mo meni, biensir. Selman, nou bizin dir mersi Misie Kevin Sirumben. Li'nn organiz tou nou bann zouti serye pou nou bann meni, hein. Donk la, mo pe servi diri. Zot kapav servi dipin osi. Ti diri bien ron tou. Nou poz nou poule o ariko a la fason Fer Goute akote. Bien, sa enn ti dekorasion. Zis pou kouyonn lizie enn ti kou, parski mo bann invite la. Bann la mani. Kotomili avek nou ti bouke lake zwayon. E selman, hein? Ki zot dir zot? E kanmem, hein? Donk la, nou deziem meni inn pre. Fer Goute. E la, pou mo trwaziem meni, mo pou fer enn minn frir. Donk, biensir, nou pou bizin minn, karot, lake lay, bred tompous, e... Ah, wa, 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 de sa, e, sa. E, get sa. Li vinn boner. Li vinn boner. Oh, pa ler la, si bizin vini la. Li te fini kat sirpriz, hein, mo dir, zot vinn invite sirpriz. Taler to vini. Zariko tou. Enn kouyer o tata. E, ale, taler. E taler. Taler ti mama. Ale, mo ale, mo. Ale, mo ale, mo. Taler to goute. Li toultan insinifian. Li koumsa mem. Vit, vit la, hein? Li koumanse, li koumanse. Donk, vwala. La, minn frir, vous autres, nou pou bizin karay sinwa. E, pou taler sa, hein? Vwala. Pou enn minn frir, nou pou bizin nou karay sinwa, nou apel li wok. Ti delwil. Bann invite insinifian fini rantre. E la, zot kone, kan bann invite fini rant boner, oubien ankor pe kwi mem, enn ti stres la. Donk sa, nou agno, biensir, enn tigit disel, enn ti pinse, hein, lay, zinzam, e enn ti kouyer siav. La, zot pe kapav imazine mari parfin, mari parfin. E kan mo fini frir mo agno, mo pou met karot. Karot ki fer mo met li avan, parski li inpe pli dir, donk mo les li gagn so letan kwi. Mama, get sa la. Extra, hein? Kan ou fini kwi la? Mem pa fasil kan ou invit dimoun, bann la rant dan ou lakwizinn. Fini mete. E, fini mete. Sa, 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 sa. Pa sa, pa taler. E, me pa koumsa mo madam ki fer, a. La nou met nou minn. Makaroni kafe. Ale, mo ale, mo ale. Ok, nou met nou minn. Kan nou fini met nou minn, ti ingredian sekre, se biensir delo disik ou delo dimiel. Kifer mo pou explik zot la. Mo met delo disik, pou mo minn pa kole, pou mo bann karot e mo poul pa kole, parski taler letan mo pou servi li, li pou bizin enn minn bien large. Ok? E la, kouma nou fini met nou delo, nou dife, nou bes nou dife. Nou kontigne avek lisou. Bred tompous. Biensir, enn minn frir san lake lay, pa apel enn minn frir. Tigit disel, dipwav, lasiaw. La, kan nou fini met tou nou bann ingredian, disel, dipwav, tou nou bann legim, la, nou bizin, vini, wok li. Ok, nou minn frir pre. La, kouma zot kapav trouve, enn minn bien large. Donk vwala, nou minn inn pre, me mo bann invite enn tipe exijan. E mo'nn aprann enn bann teknik, biensir, dan bann restoran, dan bann snack kot mo'nn ale. Pou prezant nou pla, nou swiv enpe bann dezord la. Donk vwala fami, mo'nn fini prepar mo trwa pla. Donk mo pa enn profesionel, mo zis enn pasione de lakwizinn. Mo kontan goute kouma zot mem zot kone. E mo'nn esey fer mo maximum pou prezant zot trwa meni, parski taler mo pou ena mo bann invite. Donk zot kapav fini trouv enn, biensir, Misie Dourgesh Mangar, fotograf a Lil Moris. Nou pou ena Misie Arvin Matadine, direkter Hysteria Production. E nou pou ena Misie Kevin Sirumben, le propriyeter de Beluga Restaurant and Bar. Donk la, mo pou dir zot fami, atann enn ti moman, nou akeyir nou bann invite e mo retrouv zot. Fer goute. Ha, ha. Oh. Ki manier? Ayla, ayla. Kevin, sa va? Seri, mersi pou linvitasion. E sa fer enn gran plezir. Vwala, zisteman, mo bann invite, me ena Misie Dourgesh Mangar. Alo, alo. Fotograf de renom a Lil Moris. Nou ena Misie Kevin Sirumben, le propriyeter de Beluga Restaurant and Bar, e Misie Arvin Matadine, le filmmaker tre, tre, tre profesionel a Moris. E asirans, asirans. E donk vwala, mo bann invite zordi pou Fer Goute. Donk sa fer mwa enn gran plezir pou akeyir zot lor latab isi dan restoran Beluga. Mersi a twa, Kevin, ki'nn donn nou sa lokazion la pou prezant bann meni, hein. E Beluga Restaurant, li trouv lor Rout Royal, Souillac, premie batiman ki zot gagne dan Souillac kan zot pe rantre. Donk, se enn plas kot zot bizin vini. Kevin, deza la, to'nn akeyir nou, to'nn provide nou tou sa bann zafer la, to'nn donn nou tou fasilite pou fer nou lemision, pou fer zot goute. E dir mwa, restoran Beluga isi, ki zot fer normalman? Normalman, nou restoran nou ouver, sa fer deza 1 an edmi mintnan. E parey, nou provide tou, manze, dezene, dine, e napa maryaz, laniverser, enpe de tou. Ok. E ki bann meni ki zot ena isi? Ah, se tipikman morisien. Sa bann meni la, ena? Enpe parey koumsa, me ena enn de trwa nouvote mo retrouve. Me nou pou gout li, nou pou gete taler. Dakor. Biensir, mo trwa pla prinsipal pou mo trwa invite, nou ena pwason o sos tamarin e let koko. Nou ena nou poule avek ariko a la fason Fer Goute e nou ena enn minn frit a la stil Kevin. Donk vwala mo bann kamarad, Arvin, Kevin, Dourgesh, mo dir zot, bon, zot kapav koumans goute, hein. La paret. Hein? Nou nepli kone kot pou koumanse. Non, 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 pran enn tigit ladan. E, explik enn kou kouma to fer, hein? Bon, nou ena nou bann sekre, to konpran? Pwason, pwason, pwason. Ouais. Ok. Mwa, mo prefere minn frir, mwa. Me la, mo pou dir zot, zot kapav dir tou zot bann komanter. Kapav met enn disel la anplis, kouma dir, hein? San blag, hein? Hein? De kwa? Enn tigit disel, pa mal. Ankor? Non, li bon, li bon, li serye, li. Ok. Ba, bon, pou tou nou bann telespektater, mo bizin dir zot ki pou realiz sa lemision Fer Goute la, li pa posib, li pa evidan san mo gagn sipor. Biensir, lemision Fer Goute an limem, li'nn koumanse enn an de sela, donk an 2018. E pou realiz bann emision, nou gagn sipor Misie Dourgesh Mangar, le direkter artistik de lemision Fer Goute. Nou ena Misie Arvin Matadine, ki donn nou tou so sipor, tou so koudme o nivo larealizasion, direksion, lozistik. E biensir, nou kamarad Kevin Siromben, ki'nn toultan akeyir nou isi kot twa. Mersi. Bon, donn mwa zot bann komanter, parski... Ayo, la to get li, to anvi manz sa. To krwar? Wi, to get sa, ta. Fini dan lavans. Parey kot twa, va dir tou pou twa. Vinn partaze. Me mo pran tigit, mo pa'nn pran pla la. Mo ti kapav koumans swap, me bon la. Hein? An tou ka, pwason la, pey lakes la. Lasos la pli bon tou, hein. Ok. Wi. Mo tann enn nouvo meni dan restoran la. Mo krwar bien, mo krwar bien. Sezon 1, nou ti ena nou kamarad Ashley, hein. Ashley, la, si to pe get nou. Voilà. To pe rat sa mem frir la, man. Get sa mem frir la. An tou ka, pwason Ashley pe mari ater, hein. Wi. Mwa, mo pe al lor poul la, mwa. Ale, Mim, pwason pou mwa. Poul, mwa, mo pe trouv poul la pa lor meni tou, mwa. Dourgesh, kan nou koz saver morisien, donk, eski to trouv li inpe dan bann meni ki nou pe... Wi, biensir, biensir, sirtou minn frir la. Wi. Donk, minn frir, se enn zafer, biensir, se enn zafer tipik morisien. Nou bizin nou ti minn frir. E mo'nn esey melanz enn tipe bann lakwizinn ki mo'nn aprann, ki mo'nn al dekouver pandan sa parkour Fer Goute la. E Arvin, mo panse, pwason, li osi form parti dan nou lakwizinn. Wi, wi, parski kan nou ti Rodrig dayer dernie fwa, mwa, mo ti dir, wi, bon, ariso pwason, se te enn de bann meyer ki mo'nn goute. Pa pou flat twa, me mo kapav dir sa se deziem meyer pwason ki mo'nn goute, san blag. Ok, serye? Donk, non, mo pa pou. Mwa, mo pe dir, mwa, mo pou flat li, parski se, mo pa pe konn mem depi ler, mo bizin pran meni la ar twa taler. Mete a lakart. To donn mwa tou, e mo krwar li pe rant a lakart dan restoran Beluga a Souillac. Bon, sa fer mwa enn gran plezir, enn gran loner pou tann sa. Non, la. Ben, voilà, zisteman, lemision Fer Goute, nou pe esey montre zot bann diferan faset pou goute, e nou pa terminn la. Pou nou bann prosin epizod, mo invit tou bann dimoun, tou bann telespektater, tou bann viewers, lor Facebook, Instagram, YouTube, nou desid pou vinn kot zot pou goute. Donk, se zot ki pou fer nou goute, parski definitivman, Dourgesh, ena boukou restoran, boukou snack dan Moris. Nou pe kontign, nou pou kontign nou mision, me selman nou ena boukou bann telespektater ki'nn dir nou, be, vinn gout mo lame osi. Nou pe lans enn invitasion a zot. Si zot interese, nou vinn kot zot pou goute. Donk, zot ena zis pou avoy nou enn mesaz lor 5 250 90 08. 5 250 90 08, ou lor nou paz Facebook, Instagram, ou par email. Donk, email se fergoute@gmail.com. fergoute@gmail.com. Donk, Li pe koz tro boukou, mo pe manz touzour, mwa. Koz touzour, ta papa. Donk, nou bizin remersie tou nou bann partner, nou bann kolaborater pou ed nou pou realiz sa lemision la. Biensir, nou ena Archimage Production an kolaborasion avek Hysteria Production, Misie Arvin Matadine, la MFDC, nou ena Cloth pou labiyman, e biensir, nou ena iSpace Technologies, revander ofisiel mark Canon a Moris. Sur ce, mo dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Kontign swiv nou lor bann chaine MBC sak samdi, dimans ek merkredi, osi lor nou paz Facebook, YouTube e Instagram. Nou donn zot randevou semenn prosenn, mem ler, mem chaine, pou enn nouvo epizod ki apel Fer Goute! Goute, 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 goute. Goute, goute, goute.